Kada bulan sang Hulyo sa kada tuig ginaobserbar ang Nutrition Month sa Pilipinas. Hindi lang inihanungod sa healthy eating, kundi para ipalapnag ang nagakaigo nga pamaagi agud makalikaw sa mga sakit. Para masiguro nga healthy ang aton mga pagkaon sa adlaw-adlaw, dapat nakahibalo kita kung ano mga dapat kag hindi ibutang sa aton mga lamesa. Subong nga aga ang tema nga new normal sa nutrisyon sama-samang gawin ng solusyon ikabuhita sa bulig sang dietitian nga aton bisita. Ari na, calling sa mga gusto mag-diet. Makakuha gid kamo sang ideya sa aton bisita this morning. Istoryahan ta kung paano mangin healthy na, sexy pa. Let's have Ma'am Apryll Mari Nuay, isa ka licensed dietitian, nutritionist. Maayong aga, Ma'am Apryll. Thankful kami sa imo time for us this morning. Welcome to GMA Regional TV Early Edition. Maayong aga man, Kate, kag sa mga kapuso nga nagalantaw sa GMA Regional TV Early Edition. Diet, dream gid ni sang tanan no, pero kabudlay gid labuton, Ma'am Apryll. Ano ang difference kung tawgon ta na iabi nga healthy diet? Oo. Well, to be honest, no, kasubok gid sa pamatyag sa amon nga mga nutritionist kag dietitian nga ang nabal-an lang sa mga tao nga pag-diet, ikat nila ang meals, kinta ang agahan, panyaga, ikat nila dinner man. Diet man siya may tawag, pero hindi siya dapat ikat or doon sa mga tao. So, dapat may regular meal mo sundon. At the same time, may unique and customized na diet sa isa particular age group, kung bata man siya or old ones or adolescents, amo na siya. Anong benefits nga makuha sa mga kapuso ta kung healthy ang diet nila, Ma'am Apryll? O kung mag-healthy lifestyle or particularly healthy diet, number one, it leads to a longer life. Gina siyang number one. Second, prevention sa mga nagalain na sakit like cardiovascular diseases. Una na sila ang hypertension or high blood, diabetes, type 1 or type 2, and of course, yes, a healthy lifestyle always leads to a longer life. Ano naman ang four main groups nga nagabugos diri, Ma'am? Ang four main groups of a diet or healthy diet na nga ito nag-consider, of course, number one, dapat di mawala sa diet, no? With vegetables and fruits. Provides us with vitamins and minerals. So, dasan ara pag green foods, i-appeal ko na lang siya sa milk and milk products. So, muna siya ang second and third na nagabugpo sa healthy diet. Amo ni ang i-consider nga go food. So, nag-provide sa ato with fats and carbohydrates. And dasan ang last, but not the least, ang protein foods. Like for example, beans, mga tofu, mga soybeans, amo na ang ga-provide sa aton for bone and muscle health. So, amo na ang four main groups na nagbugpo sa aton healthy diet. Ano-ano ng mga pagkaon nga dapat ibutang sa pinggan sa mga kapuso ta? Isa-isa habi, Ma'am Apryll, base sa types ng diet. Oo, amo ginang hambal kog na kasubok sa amon nga part kay kung diet magliwang sa gyud dapat sa makaon. Well, the explanation in our terms should be the intake should always equal to the output. So that's why we need to also increase our physical activity. So hindi dapat doon ang regular na meal. We always should have our complete meal on a regular basis. And ang individual, may unique man na siyang nutritional requirement. So kung for example, ako may 1,500 kilocalories per day na needed, may dapat ang output ko sa increase ko sa akong exercise. Kaya kung amo na siya always na hindi pwede nga mag-diet ka, put doon mo ang meal. So dapat the input should always be equal to the output. May ara tabalang individual or customized dietary needs per person. So whatever is taken too much, that is considered unhealthy. So kung kulang man siya, unhealthy gihapon. Example na kinahanglan ta sa dapat intake every day, but kung sobra man sa requirement sa aton, of course it will lead to hypertension or high blood, same as with need na to ang sugar sa diet naton or carbohydrate. But if it's taken too much, it would lead to diabetes. Then kung kulang man gyapon, like for example, kulang sa vitamins and minerals, it could also lead to deficiencies. Be considered kung if it's taken too much or if it's taken less than whatever is required. Subong nga Nutrition Month, mensahe be, Ma'am Apryll, sa ila para mapabili nilang healthy nga lifestyle. Yes, my message to all of the individuals, regardless of age group, no, to
we should always check our nutritional status and health status. And subong nga maubra ta sang diet na ato need other than to believe that what just we see on internet or social media, we should always base it in facts. So even if ako, I'm a licensed nutritionist dietitian, kinanglan gyapon magtulok ko sa ako nga status, nutritional status, sa like for example, if kung mahimo gani obrahan niyo ang like triglyceride index or ang sugar niyo nga status or glucose. So always keep an eye on your nutritional status and needs. Thank you sa tips, Ma'am April ha. Tandaan gid namo ni tanan. Salamat man Kate kag sa mga kapuso na nagalantaw sa GMA Regional TV Early Edition. Dugang nga impormasyon kag good vibes sa pagbalik sa GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.